Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma Ai bang, kiban nak seuleusoe UU PA. Seumeuntara uroe nyoe bupati, wali kota seuluruh Aceh, hana ipike lé keu UU PA. Nyang na ipike keu hareuta. Jinoe meunyoe jih awaknyan jipike keu UU PA, sunggoh awaknyan uroe nyoe, sunggoh awaknyan uroe nyoe hana lé teumpat-teumpat nyan. Itu, nyang geukheun, job nyan. Jinoe hana ipike lé keu UU PA, baik pun bupati ataupun wali kota dan gubernur sama sekali. Ha? Dan juga partai-partai laén tu. Meunyoe memang jih sidroe ureuëng Aceh, bansa Aceh, ka lheueh na UU PA lagée nyan, kan bang? Jiseuleusai sama-sama, jimeuduek sama-sama, tapi uroe nyoe han jitem awaknyan. Oh, ban ka meusapat meukeunong ka lagée Cina saboh geudong. Nyan. Kayo, kai lhok boh lam saruek. Hai jeuet peugah lé masalah UU PA. Meunan cit bupati, meunan cit wali kota. Hai jeuet peugah lé teuntang UU PA. Ya, kareuna awaknyan, tabe-tabe ka icom bendera merah putih. Dan han jeuet ganggu gugat. Meunyoe ganggu gugat lé awaknyan, teuntée awaknyan gadôh keuneuk bui. Nyan ban mantong neumat bang. Kareuna awaknyan hana nyali lé untuk bicara masalah UU PA. Nyan. Jadi neumat mantong bang, jak duek keunan khusus jak mita péng ngon jak peugöt rumoh raya-raya, ngon jibloe moto lagak-lagak, nyan mantong. Hana ipike lé keukhususan Aceh uroe nyoe. Ya, meunyoe sangkira dipike keukhususan Aceh, meulalu phon ék Irwandi, Borje, sampoe meugantoe dan laén-laén lom, pakon han jeuet dikeureuja sama? Wali kota, gubernur, bupati, dan sebagai jih kan jeuet dikeureuja sama, tapi uroe nyoe hana ipike lé teuntang UU PA. Nyang na ipike uroe nyoe UU, UUP. Ya, undang-undang pruet. Ya. Jadi nyang jipike uroe nyoe UU undang PA, keukhususan Aceh hana ipike lé. Nyang na ipike uroe nyoe UU pruet, undang-undang pruet nyang na ipike. Nyan ban. Nyan bék salah bang, kareuna uroe nyoe ka troh masa lagée nyan, ureuëng hana lé beuhe watée na pangkat. Watée hana pangkat macam jeuet takram, macam jeuet takheun, oh ban ka na pangkat ka seungab lam geudong. Nyan. Jadi uroe nyoe nyang na nak calon-calon droe keu bupati, nyang kira-kira droe nak ék keu bupati atau gubernur, nyan peukara masalah UU PA seuleusoe meuhan di rakyat uroe nyoe, meunyoe neutamong lam gampông, lam pageue nilét. Hana jak deungoe lé. Nyan, peulom seuneuk pakèk kamoe inoe tim seh, nyan hana ideungoe lé cit dak kamoe pih, kareuna gara-gara ureuëng droe nyang na jak teuk, nyang ka padub-padub thon nyoe. Nyang beuneupiké, bék neuék keu bupati atau wali kota atau gubernur, khusos neujak bloe moto ngon jak peugöt rumoh, neupeuleumah teuk bak ureuëng kamoe. Nyan ban. Jadi, ureuëng tanyoe jinoe kon lé dipiké keukhususan Aceh. Nyan. Jadi, bék peusalah. Ya, lagée bang jih peugah bunoe, ujong-ujong salah PA. Ya, ujong-ujong salah PA. Ya, nyang ka tapeuduek keunan. Ya, di kalangan partai teuh mantong, jeuet jituntut UU PA kon han jeuet. Jeuet dikeureuja sama, tapi harus PA jikeue. Hanya didukong lah lé partai-partai laén. Tapi uroe nyoe mandum-mandum ék boh dono. Hai Teungku. Nyang na keudeungoe cit, bloe moto, peugöt rumoh raya-raya, ka abéh urusan, abéh trok 5 thon, trok lom, peuék lom, trok lom, peuék lom. Nyang seuleusai masalah keukhususan Aceh hana ka peureumeun, kareuna awak kah ka jilok boh lam taruek. Hai, boh dono dum. Nyan peureté-peureté ék bupati nyang ka lheueh, mandum-mandum peureté jeuet, mandum-mandum peureté-peureté peureulée-peureulée keu nyan mandum. Meungon beugöt-göt ngon panglima, óh lheueh ka meungon beugöt-göt beugana beugini, ka peuék keu bupati. Meungon beugöt-göt ngon panglima beugana beugini, ka peuék keu gubernur. Óh lheueh tapeuduek keunan, lagée lumo tapeudeungoe lam mandum. Ipok droe teuh. Ha, maka jih geupeuék keunan ureuëng-ureuëng nyang mampu dan nyang na iéleumé. Nyang peurtama iéleumé agama, nyang keudua iéleumé sikula-sikula. Meunyoe tajak sikula trok tajingkai, nyan sapeue han seuleusai ya Teungku. Cuntoh jih, Nyan geukheun ureuëng bangai peureulée jeuet keu pangkat. Nyan hai Teungku meutuah. Nyan, beu na meuho. Assalamualaikum.